Улттӑмӗш теҫетке ӗнтӗ Чӑваш Енре пурӑнакансем Шупашкарти тӗп пасара тавар туянма, сутма ҫӳреҫҫӗ. Унӑн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашас тӗллевпе паян ял хуҫалӑх ветеринари службинче тӑрӑшакансем вырӑна ҫитсе курчӗҫ. Кӳкеҫрен илсе килнӗ аш-какая Валентина Терентьева кунсерен сутать. Нумай ҫул вӑй хуракан сутуҫӑна тавар туянакансем те хӑнӑхса ҫитнӗ. Ветеринари лабораторийӗнче тӗрӗслев иртнине ҫирӗплетекен документ унӑн та, ӗҫтешӗсен те яланах ҫумра. Кунта тӗрӗслеҫ пирӗн лаборатори кашни кунах тӗрӗслеҫҫӗ. Кашни кун ҫӗнни килеҫ пирӗн тавар кунта. Лаборатори чӑн та пысӑк, кунта вӑй хуракансем те хӑйсен ӗҫне юратса пурнӑҫлаҫҫӗ. Анализ ирттермелли хатӗрсем, шӗвексем ҫителӗклӗ. Кунне 55 утмӑл тушка сысна сутӑнать, 10-15 тушка ӗне, ҫавӑн пекех пилӗк-ултӑ така. Ну, ытларах какай кунта сутӑнать. Эпир паян килсе пӑхрӑмӑр, кунта какай мӗнле килнине, мӗнле хуҫалӑхсенчен килнине, мӗнле условисемпе йышӑннине, мӗнле вӗсене тӗрӗсленине. Чӑнах та тав сӑмахӗ калас килет кунта рынок хуҫисене те йӗркелесе услови туса панӑшӑн. 500-600 квадратный метр ҫинче кунта лайӑх лаборатори туса панӑ. Илсе килнӗ какая ветеринарипе санитари тӗрӗслевӗ витӗр кӑлармалла. Ун тушки ҫинче ятарлӑ паллӑ пулмалла. Ҫавӑн пек ӑш-чик пайӗсене те тишкерме илсе килеҫҫӗ. Ку питӗ яваплӑ ӗҫ. Аш-какайран, сӗтрен ҫынсем чирлеме пултараҫ. У инфекционный заболевани те пур, паразитарный заболевани. Ҫавӑнпа пурин те малтан пусачин ветврачне кӑтартмалла ӗнтӗ выльӑхсене, кайран аш-какайсене тӗрӗслеттермелле, ун пек заболеванисем, чирсем ан тухчӑр тесе. Аслӑ типӗ вӑхӑтӗнче республикӑра пурӑнакансем аш-какай ытлашши туянмаҫҫӗ. Хаксем те Атӑлҫири ытти регионти пекех пӗр шайра тытӑнса тӑраҫҫӗ. Шупашкарти тӗп пасара республика тулашӗнчен те тӗрлӗ апат-ҫимӗҫ илсе килеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Анна Цинтовская, Юрий Марков.